Para vinthu vasuzga mutauni, tiyeni tiwere kukaya. Para vinthu vasuzga mutauni, weranenge kukaya. Mutauni ndi mwakukhala, munthu ulije chakuchita yayi, mukutikhweza soni, mukutilenga chitima, tanyini vikutisuzga para tikukuwonani. Munthu ntchito yamara, munthu renti ulije, munthu chakuchita ulije, mbwe wala wala waka mutauni. Ka ŵa Mhango ŵakuruwala? Yayi, ŵakuruwala yayi, ntchito yili kumara. Werani kukaya, werani kukaya. Renti yeneyi kuti mulipire renti, muluta kwa aŵa, kubwereka vichi, 300,000. Mukapereka kwa landlord. Para nyengo yafika weneko 300,000 wakhumba ndalama, mbwe mukutasi kwa ŵanyake kabwereka. Mbweni yikuŵa ngati waka ni cheni. Munthu mwezi wamara mtima bi. Katawona Mhango wajowa kuchitika vichi? Yayi, ŵakujowa ngongole. Nthena yayi, nthena yayi. Para ntchito yamara mutauni, olo para muli chakuchita, tiyeni tiwere kukaya. Tiyeni tiwere kukaya. Palije munthu wamunenani, nkhukaya kwinu, palije munthu wamuchimbizgani. Ine nkhumanya kuti umu ndiliri pano ine, Morton Baghaya. Umo ŵasekuru ŵithu ŵakaŵikira maziko kukaya kwithu ku Mlowe. Palije munthu uyo wazamunithufyaposo ine, kulije, kwamara. Para mwanichimbiza kwali mutauni, kwali ŵanipanga deport ku Joni, kwali ŵanitimba, kwali nkhuni ku chikamwini ŵandiwezga. Straight, nkhuruta kukaya. Uku kuli ŵanyane, uku kuli ŵabale ŵane. Kuwuka na mulenje, ŵanthu wose ŵakukumanya. Mwe, mwana wa Morton Baghaya mwakaule. Morton Baghaya uchindere iwe. Kumanya, ya, nafika pakaya. Kwali palije chakuchita udilimenge. Nikuti kukaya kwithu, nakuti kukaya kwithu tili na mwambi chomene, chifukwa tikulima mayawo, mwanyakhe mukuti vikhawo, tikulima mayawo. Jawo lira, nangati kwaruta nalo ku nyanja pa mchenga, kukajizgapo chibolokoto chili, likuphuka, likupasa mayawo kuti lye sima. Mahamba ya majawo ni chigwada. Ka stem ka mayawo kala ni nkhuni lira, ni chibolokoto ichi kuti nkhuni. Munthu ungazenga moyo wako wose kuzingilira vichi? Jawo. Sono ise para tawera kukaya, tamuŵeja tusomba, maji ya ulere, pakukhala free, no rent kwali vichi, chakugula kukhumbika vichi, gula mchere. Gula mchere na tumapuno, tumafunda twakuphikira. Ivi ungapanga organize munthu pawekha. Not mutauni ya. Munthu wali m'Blantyre kukaya kujeni ku Bolero. Munthu bi wakanena. Chikuchitika nchivichi, malaya yamba kuchekeka chekeka. Wakukakamira moyo wa mutauni, wakopa kuwerera kukaya. Ka ŵakizi ŵakafumapo ni kale, ka ŵakuwona ngati kukhala mutauni ni moyo wa pachanya. We ni moyo wa pachanya yayi, ni moyo wa pachanya yayi. Ma spaces aya ŵanthu ŵakukhala mu chitawira umu, ni ŵakumwambisani ma BP ayo, ni ŵakumwambisani ma stress ayo, ni ŵanthu ŵakupanga kuti mdala para wafuma ku ntchito mbwenu kukwiya dere. Mwakhala para mbwenu kachiwumba nthe. Mbwe peni papa pagone ŵana, peni papa pagone imwe, peni papa muŵikepo katundu, peni papa chakurya nacho mbwenu, yayi. Mukumanya chakuwasuka Mphangwa. Mphangwa wa mavenda mulimi ŵapipira pipira, ŵamugulisani imwe. Iyo mukuti life ya mutauni ku Malawi uku, ni life ya mprison. Ni life ya mprison. Para kunga kwa mwaŵe imwe chimbirani mutauni, lutani uku, mungakaŵa vichi, spread your wings. Unless muna ndalama. Kweni chonde, vakuti mukhale mutauni umu mulije chakuchita. Aya, aya, mwe mukulenga chitima mwe. Tina kukaya, muna minda, muna malo, muna ŵabale, muna mawona, nakuti para mwafwira mutauni mu sono mukutambuzira ŵanthu. Kwakaŵika ku misuku ku ŵanthu, kuchita kutimba makhofi ŵabwana kuti ŵafumise vichi, transport kwali vichi. No. Para vinthu vasuzga mutauni, wautali, tirute kukaya. Tirute kukaya. Kukaya kula mwamanga maziko, mukambireso wana. Kafika kukaya, ukhala dala nkhakuwona ma system yakwenda uli. Kwamba kulima tungoma, kulima tusoya, kuwodesa tusomba, kuwodesa tumapuno, mbwenu, pachoko, pachoko. Para mwazakozekaso, mbwenu mwamunjisaso mutauni. Otherwise, fumani mutauni, mukusuzga ŵanthu, fumani mutauni mukutikhweza soni. Lekerani ŵanyithu iwe, ŵanyithu ŵafupi na mutauni, wakufuma uko, wakufuma uko kwiza mtauni, no plan. Munthu ufika danga mtauni, so ndipo ukhumba kwamba kusaka maplani. Chikuchitika ni vichi? Ndiwo ŵanthu ŵakuruta ku Joni ŵakazenga manyumba ya vimalata ivi. No, munthu urute mtauni, unda plan. Urute mtauni kuruta sukulu, urute mtauni wasanga ntchito, urute mtauni ukapanga business. Not kufika mtauni muna mwe walawa, walawa. Ni mukwamba kwibira ŵanthu, ni mukwamba kukoma ŵanthu kupanga vya uchigaŵenga, chifukwa cha mufika mtauni muna, mulije chakuchita, na maji umu mutiyasangeche, na nkhuni umu mutiyisangeche. So kuti vose ivi vifike pa nyumba, ni ŵanthu ŵakwamba vichi uhule, ŵanthu ŵakwamba vichi kukomana, ŵanthu ŵakwamba vichi utesi, ŵanthu ŵakwamba vichi kujiguliska, katangale, vose ivi kwiza chifukwa chakuti vichi, mulije ma basics. Lutaninge kaya kamiyatani. Na iwo ŵakali kuti ine kulijese, kulijese ŵati kwali mutonoza mukufwa mukavu, kulije. Ŵanichimbiza kwali, unless nilute kukaya kula na stroke kuti ichi chose chikugwira cha. Apo ndipo mungati yayi, chimunthu ichi chamala chikhale waka apa. Kweni napo, kuli ŵabale. Kuli ŵabale ŵamunipipa kwali ŵamunigegesha, better. Kweni mtauni. Yayi, yayi, mwa ŵanthu imwe, mtauni umu mukuwona munthu, kachichitika ndi vichi munthu na ŵana ŵakhe. Kakamirabe, ndalama yira mwapereka renti yira, ntchito yamala kwali mulije kuchita, ndalama yira mukupereka renti yira. Better, mutore, mupange hayala kalole, murute kunyumba kukaya. Mwe kukaya mwamukhala makora, aliyense ni mukavu. Palije ŵakuti ŵamunenani, kwali mwalya, kwali mundalye, kwali mwamwera waka tii wambula mkaka, kulije ŵakuti kwali vichi, aliyense wakupanga vyakhe kukaya. Lutaninge, weraninge kukaya. Mtauni umu, para mulije chakuchita, ukanimo, ukanimo. Kunyumba kula, tunyumba twa mtauni umu. Munthu una mwanakazi, kwiza mamavyala mbwende kuti, nokumukora mwanakazi wako, nokumpapasha. Ka mamavyala ŵagona chipinda ichi. Chipinda ichi. Ŵana nawo ŵakuwuka posta ŵali ŵakuwonera TV. Mbwenu muli kutolera mwanakazi. Para mupanga na ivi vyakuchipinda ivi mbwenkha pakachetechete ngati muli chabe pa chibwezi. No, no, no. Weraninge kukaya. Kuŵaphalira ŵana. Tiyeni, kagulani mchere. Mchere wagula uko kutali ku bridge, ku misewu folo, kwali nkuti. Mchema muwolo wake. Iwe zakuno, zonipapashako apa, nyamakazi. Wakwiza pamwe, tho. Wati vichi? Moloto, baba waye ndilekane. Ndipokane. Kwa mwanakazi kulira. Zakuno iwe. Ŵana ŵakwiza kuti, apa pakuchitika vichi apa? Mtauni mungapanga ivi yayi. No mtendere amene kuruta ku nyumba ya munthu. Kuzizwa kuti ka muno ŵanthu ŵakupanga sex muno ka para ŵagona kugona uli. Ŵana apa, dada apa. Ŵana ŵakubabika uli mnyumba muno. Yayi pepani, yayi pepani. Kumuphalirani mwa ŵabale ŵane kuti moyo wa mtauni. Even kwa awo wose ŵana ndalama. So ndiwuke kuku kwa ŵanthu ŵa vinthu vasuze, ŵanyithu awo ŵana ndalama. Moyo wa mtauni na unguheni. Chifukwa chakuti moyo wa mtauni kwata ŵanthu isi tafipa isi, ni vichi ka, vimikaka, mabredi, masitoko, zinyama izi. Ŵeneko kuwona ngati ipo apa ndithu ŵafikapo. Kweni isi cha, wafuma mgalimoto wanjira mnyumba. No sports. Ŵanthu ŵa mtauni ŵakumara na ma BP. Ŵanthu ŵa mtauni ŵakumara na zishuga. Ŵanthu ŵa mtauni ŵakumara na nthenda za mtima. Ŵanthu ŵa mtauni ŵakumara na nthenda zakufumira ku vyakurya. Iwo ŵene kuwona ngati, apa ndipo tafikapo apa. Tafikapo apa. Ma TV, vimkaka, ŵakumara wose, muluta kukaya. Muluta kukaya, para ŵamwa tiyi wa mkaka. Special. Olo kamkaka para ŵamwa, wautali kumunda. Tuŵanthu tuli njunju twakuyanda tuweme. Imukuwona ngati wakusuzgika, kweni yira ndi life iyo kwenera kukhala munthu chomechomene tafipa. Not kuti mbwe munthu kututura, masaya gwede. No, muti malefu. Twamkumusungani ŵanthu twakukaya. Sono consider kusintha mindset iyi kuwona ngati kuti kwali pa mwakhala mtauni ndi kuti imwe ndimwe imwe. Cha. Isi ta ŵanthu ŵafipa isi, isi ta ŵanthu ŵa ku Malawi isi tina vyaka vilinga? Tikukhala vyaka vilinga? Life expectancy so ili pa vyaka 60. Kuti mukafike 70 ndikuti uli mwanalume. Sono, lekani kukhaya moyo winu wose, ndigule nyumba, ndichite vichi kwa, ndizenge ŵana ŵane. No, fuck ŵana ŵinu, fuck ŵana ŵinu. Imwe pangani vakuti imwe mukondwere, ŵaŵikirani maziko ŵana, fuleta, ŵasambizgani sukulu, ŵapasani business. Kweni not kuti musuzgikenge kuti moyo winu wose uzengererenga around town. Ku Mzuzu kuli vichi ichi chiweme chomene? Ku Mzuzu kuli vichi? Ku Mzuzu kuli vichi? Ku Mlowe, kukaya kwithu sono, pa bridge pali ka trading. Aliyense wakukumanya. Na uyu wati kulasena chimayi una usiku ukumumanya ni wakuti. Kuwuka munthu kwenda, aliyense wakumanya. Muli makora, mwahuna, mwatutuŵa, kali mwachita vichi, tute ku ifwa, tute ku chilimirano, akwiza mabungwe. Society ikukula. Chihanya chafika, ŵanthu ŵakuvina magule. It's the highest life you can have. Wukanimo mtauni mpara vinthu vikwenda cha. Kweniso para mukhala mtauni muconsider kupanga include tuma aspects twa moyo wa kaya. Mwendenge, not kuti mungawona ngati kuti imwe para mukulya vima bread ni kuti, yaye, ndi ifwa yonkho, mukuchema matenda na vyakulya vo, kukaya kwithu ise tikuti vyakulya vikoma. Sono, yayi, nakhumba ndiŵesani nayo kuti imwe anyithu mwa mtauni imwe, imwe mwasangika mtauni kwali muli kwiza muli, para vinthu vyashuzha, werani kukaya. Palije munthu wamukalipiraninge, palije munthu wamusekaninge, palije munthu wamupangani judge. Kweni vati mukhale mtauni mutambulenge, mukhale mtauni mu milomo tu, mukhale mtauni muchimbire ngongole, mukhale mtauni mukhalire ngongole, mukhale mtauni mukhale kupempha. Tena yayi, para vinthu vyashuzha, weraninge. Unless kukaya kwinu kulije vichi, malo. Kudandaula yayi, mungakagula tumalo kukaya ntha kuchipa chomene, tundalama twa mtauni mukunyamula kuta kukaya. Mbuna kachiŵanja, kuzenga para tuvipinda folo, tukali ni mautheka na pepala para, pakwambira pene papo. Sono kuli masola, mwene kamoyo kakuchita vichi, kakuluta. Kweni kuti mpaka muwoneke kuti yayi, imwe ndimwe, ndimwe. Yayi, yayi, ŵanthu ŵakusuzgika chomene. So yayi, ndili moto mpakaya, mwahunu ndati ndikugaŵirani kwa katumaganizo utu. Like and subscribe. Like and subscribe. Okay. Okay. Like and subscribe and share kuti ŵanthu ŵanyakhe nawo ŵachite vichi? Ŵanthu ŵanyakhe nawo ŵawonengeko tumavideo. Ise anyinu kati takhalisha ku Asia kuno, so tuziwira vichi? Green tea. Tikupapula green tea dazi lose. Tingakhala yakwamba green tea kwa pa tawera ku nyumba tisamchita vichi. Anyway, like and subscribe. Cheers. Kageme kumalawula apa.